Konne. Bubagra long live! Bubagra! हमें चाहिए illegal migrant go back। ओए, Tiprasa Accord जल्दी जल्दी implement चाहिए। ओए, Tiprasa Accord जल्दी जल्दी implement चाहिए। Tiprasa Accord जल्दी जल्दी implement पूरी करो। हमें चाहिए illegal migrant go back। Go back, go back। हमें चाहिए घुसपैठियों go back। Go back, go। Wngwi tongo Delhi yakarwi. Hasteni lukurokno bomo hai kok kwcharna muchung. Omo saithang kangkai Tipra hasteni, Tiprasani bagwi laibuma kwtal. Onek kwcham to laibuma thangkano. Tabukni o jangsaro omono chwng saimano. Kotor khai choba khainani bagwi chini Sir David uansukmani. Obo chwng jotto Tiprasarok surilaio, khulumlaio. Mwtaino, Ishwarno, Kaitorno, ontoto bini mo imang kubui wngthung. Norok jotono saimano, 2024 ni 2 tarik March o India government, state government, chini Tipra Mothani Supremo, borom gwnang Sri Sri Pradyut Kishore Debbarma chini bubagra, je accord khlaimani, a jorao borok sajak tongo, 6 month ni bisingo implement khainai. 6 month o norok kono agitation, kono movement, kono kichu ta khlai dini sajak. Kintu tini uanama singcha 6 mas ni pore, taldok ni pore, tini bwswk mas wngkha, already prai 17 mas, 18 mas tabuk ago choli tongo. O jora bo chini je accord wngmani implement khlaijakya. Implement khaijakya. Accord wngphuru Tripura hasteni MP, minister, chief secretary, chief minister rok thangwi mwnwiwi no borok soi khaikha, kintu o implement mane o accord no kasunani bagwi hopung sapung borokni bisingo pherlai tongmani phano borok thansa khlaiwi abono kasulaikha. Abo chini bwkhao tongo. Chwng salbwswk o uansukmani o movement ta khaidi himano central government ni o dagimungno chwng soi tongnai. Chini sakao teibo se, teibo se, teibo se, teibo se kotor kotor majra berjagwi tongo. Rinale durer thak, ADC o rang rohorya, Tiprasani tahane bono 100 point roster mani jakya, tarpore special recruitment khlaijakya. Obo to hamesai choli tongkha. ADC bo haino recruitment khlaijakya wngkha. Tomole salbwswk chwng naising tongnai. O jorao ebong kubui ebong thik jorao no chini Sir David Murasing. Bo Tiprasa, bo chini jottoni bagwi, chini 15 lokho Tiprasani bagwi tini bo chobao nongkhorkha. O chobao no chwng Tipra hasteni jotto lukurok sabo tamo sa ayang tan hardi. Jora kaisa chwngbo hai khe phaijak. 1977, 78 rogo chwngbo arrest khaijak. 80 rogo to chwng onek bar ma thangkha. Tamni bagwi chwngno buyaphuru kobor hwno, kuwai hwno, wngya hwno, chukya hwno. Kintu chwng phunugwi rikha 1984 ni 23rd August. Chini kubui da na chengra. Tini Sir David ni o imang. Tini onek borok sao kobor wngkha bo. Bo dophani bagwi kobor. Sakni bagwi kobor ya. Phiyokjaknani bagwi kobor. Yoknani thangkha khe jotono kobor mangrao. O bolano tabuk bini bothopno uthogwi ridi bo kobor hai khe swngnai. Boni bagwino khajani takhuk tei bukhuk Tiprasarokno ang koio. Phaidi. Chini Sir David ni mo imang bini chobano chwng teibo kwrak khainai, chwng teibo kubui bai khe chwng jotto pal pal khaiwi je thangmansak bo bai baksa Delhi jora. Chini siklarok, phan gwnangrok, o hani bagwi choba khaina muchungnairok, o hani bagwi thwi rina muchungnairok, kubui kwthar khai jara tongnairok phaidi, sabo phaidi, sabo tong phaidi sijak sinai Tipra hasteni bagwi, dophani bagwi, hani bagwi, ani nokni bagwi, ani bwsani bagwi, ani angphayung, ani buphani bagwi sabo chirikhogwi man tinino sijaknai. Boni bagwi jotto lukurokno ang yak jur khaio, phaidi surilainai chwng. Phaidi chwng chubalainai, phaidi chwng himlainai, phaidi chwng Tiprasani yokmani o pandano chwng successful khainai ebong kubui kwthar khainai.